Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 94 mazé edúkkun mujahéd dóri diyé dé, RSO honikóttu ekcén loiyé né hono? Ín ekcén loi no faitto, RSO ttu átiyar no accíl. Ín Islame no dehá sisín. Kurane ar hádise sisín no dehá. Bicí manúic tuáñra e RSO r manúic dóri diyé dé asé, RSO r manúic zulúm goijjé dé asé. Ehón goró tuáñra. RSO ye aijjó tuáñrare bodola loibolla no sar, kiyólla nizor zate no buzér, nizor koume no buzér. Eddin buzí aibó, yar sobor gorér. RSO lar target Ruáingga koum no, Ruáingga zat no. RSO r target, RSO r hádof Arkanor meçi. Keéngorí Arkanor meçiré añára rakí faijjúm. RSO r target óilde híyan, onorá ziín eçé giya gorór, kemor mazé fosad adde, zedún gorór eriya, kemor mazé híkka RSO ye han lagai no der kiyólla, ehón tarár hádof adde, tarár target, Mondur mazé keéngorí zaiyóre añára yiánoré kontról gorí faijjúm. Mondu uánoré keéngorí añára kontról gorí rakí faijjúm. Añárar maa boin ziín kemor mazé zurer, kemor mazé goijjar, iínoré homaz Mondur mazé loi zaiyóre rakíyum. Zendilla háittari gorí Bangladecór mazé táikki, zendilla Bangladecór kemor mazé táikki, héndilla gorí añárar maa boin ar Mondur mazé loi zai, homaz háittari gorí añárar meçi hoi añára tíaibolla. Añárar zaga hoi añára tíaibolla, homaz Mondu uánoré kontról goríbolla bóli RSO ye ekkán kucíc gorér. Tuáñrattú dile boddan no aiyér. Saudi Arob, Malaysia ziín asó, bibinno decór mazé zedukkún Ruáingga asó, tuáñrar dile boddan no aiyér. Tuáñrattú za foribó dé. Mondu cánti óile, tuáñrattú dec iínottú neeli zai foribó dé, tuáñrattú boddan no aiyér dé no, iín gorór dé no. Ziíne bidecóttu uskainna dór. E gola báñga goi zibá maá córif asé, yá haiwanor fua haiwan ite. E gola báñga ite yá. Arkan Thaimor zibá hóbor hoódde híte re yá. Iínottú Arkanot zaibolla mone no hoó. Kiyólla Mondur mazé zai faredde óileyó Ruáinggaré dé beggún Mondur dibou. Eçé honó decé no rakíbo Ruáinggaré. Baáror híine Arkanor mazé e Ruáinggaré zaito no dedde yá. Wallahil azim, baáre ziín asé Ruáingga, iín kemor híin uttóra hóraf. Kemot anaiyé diyó baáror gúne, kemottú zaito no dedde yó baáror gúne. Iín baáror gúnor moza maredde. Ziín añárar dilla hodún manúic baáre boto giya gorí diyé né, fuzzi ailló, zindigi gorí diyé né. Manúic iíne rifúzire Arkanor mazé zaito no dedde. Ham iín goittó no dedde. Kiyólla baár decór mazé ze manúic asé, manúic híinottú za foribó bóli. Hás gorí kemor báiyaindóre tó buzái no farir. Kemor báiyaindóre no buzér. Zar hotá saá, tar hotá dóre. Zar hotá fúne, tar hotá dóre. Kiyólla WhatsApp gurúfor hotá dóriyaré RSO r hodún gura gura mujahédore iín marodde. Eé? Gura gura fuain iín tuáñrar fuain noó ni? Iín tuáñrar Ruáinggar fuain noó ni ki? Iín RSO ye biyai de noó to fuain iín? Zetará zulum gorór, zetará rasta mazé biçiyar uddá neeli maror. Híin RSO ye biyai de náki Ruáingga ye biyai de fuain iín? Híin Ruáinggar maar fuain noó ni ki? Mogoré tuáñra hozone maijjíla? Ó begaritta biçiyain, begaritta beçain, tuáñrare hoóidde. Eéngorí fura Ruáinggare Arkanottú neelai diyé dé, fura Ruáinggare Arkanottú rep gorí, zena gorí, kotol gorí neelai diyé dé, hozon gíla Mog maribólla. Aijja Ruáinggar fuain faiyó mottor. Sobor goródde, ki RSO r fuainottú átiyar nai dé né? Mottor RSO ola bicí sobor gorér. Kiyólla RSO r mujahéd ókkolóre sobor gorá cíkaiyé. Tuáñra zodi nizor koum ettín ekkán zulum goródde, yiánoré zodi tuáñra bordac gorí no faródde óile, tuáñra Arkanot zaiyóre kurbani di faribá né? Ze manúic tuáñra kurbani dibolla uiththó, zan kurbani dibolla uiththó, manúic híinottú bout dhoilla zulum há foré. Híin beggúnoré wain kain gorí baade átiyar dóri fare dé. Añár uore hoto dhoilla hoctho aibó, dóro dóra óiye uggúa manúic. Híbar uore hoto dhoilla hoctho aiyé, ere hoibár moto raa nái. Híin beggúnoré wain kain gorí baade átiyar dórer manúic. Hás gorí ARSOr mujahid ókkolore hoó de, onora sobor goró, incáallah soboror fol miçá. Sobor goillé Allaré fa. Zeto dhoilla kemor mazé zulum goríbo gorók onoráre, onorá sobor goríba. ARSAr dhoilla onorá yó no goríba. Zodi ARSA gorí yar dhoilla zodi fura ari híinor dhoilla zodi onorá yó goródde óile, onorá loi ARSA gorí yar loi soman ói zaibógoi. Onorá sobor goríbo bóli acá gorír báiyain. Onorá zodi sobor goródde óile onorá Allaré faiba. Hás gorí onorá sobor goró. Innallaha ma'as sabirin, onorá sobor goríba. Ze maincé sobor goijjé, hé maincé fol fa. Ze maincé sobor goré, hé maincé notiza fa. Incáallah sobor goríbo bóli acá gorír. Hórafor uzu no saiba. Ziíne hórafi gorér, cótor mazé fañs zone hórafi gorér, cótor mazé 10 zone hórafi gorér, híkka no saiba. Tará hórafi gorát tákok. Onorá bálar torof dawot diba. Onorá zodi bálar torof tákodde óile, bálar torof dawot dodde óile, onorá Allaré faiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.